kaj djed u kući za večerom i govori baba didu sića se si i moj dide kad smo mi ono tek se vinčali pa onaj naš brod mali kad je oplovio u bračnu luku sića se ti toga dide govori dide pa roga mi kako se kaže ne bi sića izgleda da je mene neki ratni brod zapao.